Milline oleks parem viis päeva pihta hakata kui juua kohvi tassist You are amazing. Remember that. So, I gotta remember that. Kui keegi teine seda ei arva, aga kohvi tass seda arvab, see on juba suur abi sellel lootuse vaesel ajal. Aga meil on lootust, nagu ma eilses podcastis jagasin. Täna ma tahan puudutada ühte teist teemat. Ilmselgelt sa oled kuulnud sellist mõistet või mõtet usklikute poolt, et mida sa käid maailma inimeste juures kohtus? Miks sa pigem ei lase vendade kohtul enda üle otsustada? Või endi teie asja üle otsustada. Sellest teemast Paulus tegelikult räägib. Ta räägib sellest 1. Korintuse 6. peatükis, kuidas julgeb keegi teie seast, see on salm 1, eks ole, kui tal on tegemist teisega, käia kohut üle kohtuste juures. Huvitav, et ta nimetab seda maailma kohtusüsteemi üle kohtuseks. Ja ma arvan, et paljud, kes on kohtuteid käinud ühel või teisel viisil, on seda kogenud. Mina kaas arvatud. Mulle jäi üks inimene võlgu suure summa raha. Ma olin tema jaoks tööd teinud ja ta laskis mind üle. Meil olid omavahelised kokkulepped, aga ta ei respekteerinud neid. Ma tegin tema jaoks head tööd, ta andis head tagasisidet, aga ühel hetkel äkitselt hakkas otsima vabandusid mitte maksta. Ma andsin asja töövaidluskomissioni. Aga need seal üsna lihtsalt libisisid kõigist tõendustest üle ja mõtlesin, et me ei viitsi sellega tegeleda, lasta läheb järgmise kohtuastmesse, sest töövaidluskomission on selline tasuta värk. Ja selge on see, et meie kohtunike moraalne kompass peab olema väga-väga hea, sest kui me kaotame selle ära, mis meil siis veel järgi on, kui enam kohtumõistjad ei mõista õiglaselt kohut. See kunagi juhtus ka Iisraelis, me loeme sellest profetite raamatus ja Jumal adresseerib seda siis oma profeti läbi. Aga ta ütleb siis jah, üle kohtused kohtunikud ja mitte käia siis pühade juures, ehk et Jumala rahva juures. Või kas te ei tea, et pühad mõistavad kohut maailma üle? Ja kui te mõistate kohut maailma üle, kas te siis ei kõlba otsuseid tegema kõige vähemais asjus? Nüüd ma tahaks tuua välja ühe olulise punkti. Ma olen kuulnud jälle siljuti, et keegi ütles, kommenteeris ühte situatsiooni ja viidates, et see oli perekonna probleem ja et perekond käis kohtus või käib kohut, et jagada seal õigusi materiaalsetes asjades ja ilmselt laste teemad ja nii edasi. Okei, see üks inimene oli väga terav selles osas, et miks nüüd see asi on maailma inimeste kohtus. Aga see on sellepärast seal, et kui too inimene oli vendade juures nii-öelda kohtus, ei olnud ta valmis järgima instruktsioone, mida talle anti. Nii et see on see punkt, kui sa ütled, jah, ma ei taha minna maailmete kohut mõistma, mul on teise vennaga siin arusaamatus, meil on mingisugune teema üleval. Okei, sa lähed vendade juurde, respekteeritud vennad, koguduse vennad, võibolla mõned õed, vahet pole, aga point on selles, et seal on keegi kolmas hääl annmas nõu selles asjas. Siis, kas sa oled valmis respekteerima ja täitma seda otsust, mida seal öeldakse, siis kui päris kohus teeb otsuse, siis sul tuleb seda teha. Kohtutäitur teeb kindlaks, et sa teed. Ja kui sa kaevad edasi ja järgmine kohtu aste sama asja otsustab, siis sealt edasi enam sul pole võimalik võibolla minna.
ja kui sa ka lähed ja sul on seda vahendid ja viimases kohtus, riigikohtus, ma ei tea, võib-olla on veel Euroopa kohus, eks ole, võib-olla on maailma kohus, saad edasi kaugemale pole enam minna. Ja kui õigust ei ole, siis tuleb seda teha, kas pole nii. Aga kui ma olen vendade ees ja vennad ütlevad, okei, see on see, mis sul teha tuleks. Kas ma võtan seda sõnumit niisama auväärsena nagu kohtuniku otsust? Tihti seda nii ei tehta. Ja sellepärast lõpetavad inimesed jällegi sealt ringist edasi minnes päris kohtusse. Ja asjad lähevad sinna maani, kas pole nii. Aga ütleb, kui te mõistate kohut maailma üle, kas te ei kõlba otsuseid tegema kõige vähemas asjus? Ehk teise sõnu, ühel päeval pühad mõistavad kohut inglit üle, me kuuleme. Mõistavad kohut maailma üle. Koos Jeesusega kahtlemata. Me ei ole siin ise kõvad kohtumõistjad ja otsustajad. Ja et kas te ei kõlba siis tegema otsuseid kõigis muudes asjades, mis puudutab meie igapäeva elu asju, kellegi on rahalised probleemid seal, kellegiga keegi ei võlgu, keegi tegi midagi valesti, kvaliteet oli halb, suhete vahelised probleemid perekonnas tüüpiline, eks ole, kus on eri arvamused ja eriti lahutuste juures, kus tavaliselt omavahel enam ammu ei suhelda, ainult läbi advokaadi. Need, kes olid ükskord nii lähedased armunud, mis ootnud teine teise käest lahti lasta, nüüd ei vaata üksteise poolegi ja võitlevad selle nimel, et kas siis seda vara või lapste õigus saab endale. Karv märk on maailmas, me peame seda tunnustama, et see on meie ümber. Kas me saame midagi teha selles suunas? Ilmselt pisut saame. Ja apostel Paulus ütleb ka, et eks te tea, et me kord mõistame kohut inglite küle. Miks siis mitte ajalikes asjus? Nii et kui me anname meie vendadele, respekteeritud vendadele, meie keskel selle autoriteedi ja õiguse aidata meil navigeerida meie keerulises olukorras ja tulla kainele otsusele, näha asju kõrvalt, näha ilmselt asju, mida meie ei näe, mis on pimedad alad. Me oleme subjektiivsed, me tunneme, et me oleme imelised kristlased, me oleme kõik oma arust õieti teinud. Enamus inimesi tunneb, et ma olen hea mees, miks mind niimoodi koheldakse? Või teine mõtleb, et ma olen hea naine, miks keegi ei viska pilku? Me tunneme kõik ise enda suhtes üsna hästi, kes pole nii teatud küljes. Ja muidugi mingis kihis me mõistame ennast võibolla hukka ja arvame, et me ei ole piisavad. Aga kuskil sees me niimoodi mõtleme kindlasti. Kui ta nüüd on õiendusi ajalikes asjus, rahalised asjad, suhete küsimused, kõik muud küsimused, kas te siis seate kohtunikeks neid, kelledel ei ole lugupidamiskogudus? Nii et ta tuleb selle juurde, et mitte igaüks ärgu otsustagu sinu asja ole, vaid need peaksid olema koguduses respekteeritud, tunnustatud vennad. Piibel nimetab siin vennadeks. Ma arvan, teine kord, et samamoodi võiksid olla kambas, aga minu punkt on, et need peavad olema pühad, kes on respekteeritud, kelledel on mingisugune positsioon, keda kogudus on valinud välja. Olema juhatuses, pastoreid, pastoraalses tiimis, teised teenistusarud. Ja seda ma ütlen teile häbiks, kas teie seas ei ole ühte ainuski tarka, kes kohut mõistaks venna ja venna vahel. Nii et me vajame kolmandat häält oma küsimustes tihti. Kui palju kordi ma olen istunud maas paaridega, kelledel on väljakutsed nende suhetes. Ma olen seda ise teinud ja käinud nõu saamas, kui ma olen olnud suhtes ja me vajame seda. Ja ma tean, et see ei ole lihtne alati neid asju teha, aga sa vajad kolmandat häält, sest sina ei näe kõiki neid külgi, mida. Okei, sa võid neid näha, aga sa ei taju, milline on õige kaal igal asjal. Nüüd meis ja naine tulevad, neil on omal väga omarust kaalukad argumentid. Kaalukad asjad, mida teine ei tee või teine peaks tegema või mis on, kust asja algas ja mis asjad kogu reaktsiooni ja tuule keeris üles tõssid. Ja sa vajad kolmandat häält, kes annab kaalu. Ütleb, hei, see on päris kaalukas asi. Aga see, mida sina tood,
see ei ole nii kaalukas ja ma näitan sulle, mis pärast. Ja ilmselgelt suksed asjad aitavad parema perspektiivi saavutada. Ja muidugi Paulus jätkab siin rääkimaks sellest, et miks te üldse käite kohut, miks te ei kannata kurja. Ja kahtlemata see tase siin peatükis järjest tõuseb, kuni sinna maani, kus inimene ütleb, et okei, ma lasen selle asja minna. Ma usaldan Jumalat. Ja see on huvitav, siin ühel hetkel Paulus ütleb, et keegi tõesti tegi ülekohut sinu vastu. Sina andsid andeks. Lasid selle asja vabaks. Ja Paulus ütleb sellise väga tõsise, kainestava mõttesin. Või kas te ei tea, et ülekohtused ei päri Jumala riiki? Keegi, kes sai ülekohtuselt endale õiguse. Ta lõpetas sellega, et tal oli midagi, mis talle tegelikult ei kuulunud. Okei, oleks võinud minna kohtusse, oleks võinud minna madistada seal. Aga see inimene sai selle asja sellisel viisil. Ta ütleb, sa võisid selle siit kätte saada, aga sa kaotad rohkem, kui sa võitsid. Päeva lõpuks, mis on siis targem teha, kas pole nii? Targem on hoida Jumala poole, tema põhimõtete poole. Nüüd ma ei püüa öelda seda, et kui sul on õigus mingiteks asjadeks, siis sa ei pea seda õigust kasutama, aga Paulus ütleb teinekord, kui sa koged, on mõistlik see õigus lasta minna ja usaldada Jumalat. Ma olen seda mitmed korrad teinud, jäänud ilma paljudest asjadest, aga sa arvatud see konkreetne lugu, millele ma viitasin, ja see töötasu jäigi saamata, ma ei läinud selle kedase kohtusse, ma otsustasin, ma lasen selle minna. Ja Jumal tegelegu selle asjaga. See pole enam minu asi, ma olen annud selle üle. Ma olen elasi ja ma usun, et Jumal õnnistab mind ja sõber, Jumal õnnistab sind, kui sinu süda on vaba. Ja selle loo üks moraalsetest õpetustest on see, et me vajame kolmandat häält teinekord oma elus. Me ei taju kõiki asju absoluutselt korrektselt. Ükskõik kui palju see ole õppinud, ükskõik kui palju see kraad ei ole, see võib olla kraade rohkem kui termomeetril, aga ikkagi me vajame kellegi kolmanda isiku häält julgustamaks, tähelepanu pööramaks, et hoida meie raja sirgena elu tasakaalus ja õiges hääles.